Kedamtang Vosik niphai 5 arni Somindar adang World Environment Day ketalon pon asonsi Bokajan Hanjanglangso pherangke klembang lapen Karbi Students Association Bokajan District Committee atum chelangsi Kuligaon along kedo ITI ahong chatai along thengpi arong ke-e asai kedeng pon. Bangso ajaimek adap porphai 11 apor pen Bokajan Press Club dunmaiphu Anand Terang, Hanjanglangso Press Club chunbang Bisnu Lekthe, Silonijan Press Club amaiphu Herol Hanse, KSA BDC amaiphu Raju Engleng, chunbang Desoi Teron atum pen japonsi Kuligaon along kedo ITI ahong chatai along ason ason athengpi aklim epon. KSA BDC amaiphu Raju Engleng pen lamthe kethan pon ke thengpi thengphrang arong penta isi monit atum achethelo. Thengpi thengphrang do nangji lapen raikom nangji pusi than pon. Lapen pherangke klem barim nai Anand Terang penta thengpi thengphrang arong ke raivek nangji. Thengpi thengphrang arong kevir pen non botor bokan kememe pen chotiki cho-arje atum kedamtang aningkan lapen pining aningkan abotor meme pinlo. Lasi botor bokan pameji pulote thengpi arong inghon nangji. Erong athengpi arong pilo pulote rong pho arong ethu nangji, la-an pensi longri along nangmepo puta than ponsi mesen pen pachun pon. Tung lahenlo je thengpi ilitum kelang abangke kadokave ta ma arpu dolo, athema thengpi phalangnolo pulote labangke ilitum si kanoksong do, lasi jongsi thengpi arong pilo pulote inut abang si jongsi thengpi arong pilo pulote rong 100 athengpi lason epon nangpo. Lalote ilitum adim mane Karbi Anglong lapuson lirseng dopo. Halapu Dongmukak Press Club lapen Dongmukak Municipal Board atum tame chelang rapet pen Beat Plastic Pollution pu athepi enponsi World Environment Day katalon dun. Dongmukak Municipal Board angkang National Highways area along pangrumpet pen rong 50 sose athengpi arong eponlo. Bangso athengpi arong ke-e anta kepareng-eji aphan un-an pen ke chelangdun bomji pusi alanglitum lamthe chepaklang pon. Bangso asai kedeng pon along Dongmukak Municipal Board Chairman Prahala Timung, Vice Chairperson Rebecca Ingtipi, Ward Commissioner Sarlongki Tisso, Ward Commissioner Sintu Chanda, Dongmukak Press Club amaiphu Khorsing Rongphar atum pen kedanglok Dongmukak Municipal Board along chokomar atum lapen Dongmukak Press Club klembangphu atum chetongdun anparta bangso asai along Dongmukak Labourers Union atum ta cherap chetodunsi mesen pen pachun pon. Pini World Environment Day abangke nelitum athim angbongsi purilo, labangke nelitum thengpi arong ke, lasi kadokave pini thengpi arong nelitum eponlo, laso thengpi arong ke pen. Je la kali, ilo te choklo lason ta kali, kadokave aphan kepacherok tok ye abangke lalo, ke pen kepareng pon pen, laso thengpi arong abin pen chenglok, kadokave lahai poribek kepame ponji aphan. Ngolom pensi nelitum eponlo, ke pon abangke pini rong 50, ke pon song ponlo. Lasi sologot ta lasi e ke ebomlo, vangbom nambom ebomlo, batai batai sami ereng ahormu ke chelongde, thengpi arong abang. Lasi pini abangke nelitum press atum pen chingvaisi, municipal board angbong chingvaisi, nelitum apulon net ta pipon nangpo, net piponpe pulote, thengpi arong kereng abang, aphai abang, kom theklong-o pusi, chingvai pensi, lasi net ta logai pon thudetlo. Bokajan pen Anand Terang, Dokmoka pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.